Jutarnja molitva za blagoslov i uspješan dan. Novi dan donosi nove prilike, izazove i blagoslove. Započnimo ovaj dan zajedno u molitvi. Bože moj, hvala ti za novi dan koji si mi dao. Hvala ti za novi početak, za dah života i za priliku da danas činim dobro. Blagoslovi moje korake, moje riječi i moje misli. Čuvaj mene i moju obitelj od svakog zla. Daj mi mudrost u odlukama, mir u srcu i snagu za sve izazove koji me čekaju. Neka danas budem osoba koja širi ljubav, dobrotu i vjeru. Predajem ti ovaj dan i vjerujem u tvoje vodstvo. Amen. Neka vaš dan bude ispunjen mirom, radošću i blagoslovom. Hvala vam što ste molili zajedno sa mnom.